trae su rey negro, su oriente mágico, que febrero paga en su frialdad. Olvidamos ser humanos, civilizados, señalamos y abucheamos, y nos convertimos en ateos cada vez que debemos tender la mano. Y dejamos de ser hermanos y olvidamos tener ética de ciudadano. Pasamos por alto los rasgos, la raza, las caras y el abatimiento. Creamos corazas y murallas. Señalamos y abucheamos todo y todos al mismo tiempo. Compartimos con aquel blanco y huimos con prejuicios del negro. Ignoramos a todos aquellos del océano, pero amamos al que viene del cielo. Cantamos la hipocresía a voces y nos proclamamos buenos hombres, que juzgan y huyen como mediocres. Enero trae su rey negro. Nosotros olvidamos en cada juicio al que viene en febrero. Aș lupta, aș mânca, aș trăi. Culoarea pielii, atât de judecată, și cea a ochilor, atât de neglijată. Așfel și forma buzelor, onestitatea mâinilor. Suntem ființe de lăcomie insațiabilă și ajungem cu castele de cărți și călcăm în picioare pământul cultivat, cucerind vieți sănătoase. Coaste și pomeți călătoresc în barcă, fugind în căutare de adăpost și sunt alte cu fața de ziduri, legi, rasism și alte drumuri. Căldura, trupurile lor, este a noastră. Simțim foamea și setea lor, deci neglijăm ochii lor, mâinile lor și condiția lor umană. Lucharía, comería y viviría. El color de la piel, tan juzgado, y el de los ojos lo pasamos por alto. Con ello, la forma de los labios, la honestidad de las manos. Somos seres insaciables de avaricia y culminamos con castillos de naipes y pisoteamos tierra cultivada, conquistando vidas sanas. Costillas y pómulos viajan en barco, huyen en busca de refugio y de bruces se dan con murallas, leyes, racismo y demás andadas. El calor de su cuerpo es el nuestro, sentimos su hambre y su sed, aunque pasamos por alto sus ojos, sus manos y su condición humana. Gracias.